gosimung kwrak sasti rijaknai koktoma thumnai te emle rok oraida bai yogya kebo tangshala obahaino kaisa kwtal gosimung rikha hakotorni Supreme Court 1998 bishini raidano salaiwe oraida boxing jaka tongko songlukroni kahamni bagani oyabri nahar jaka romjaknai rok mungsa shep mangla kerongni bkhakte oraidano bkhabai lamsogoi naharkhe mantri bokrok Narendra Modi mantri bokrok beni sakbai thani social media account tuino oktal raidano lamsogmung rikha khaklaika oraida bisingtoino hakotorni thangrangni rider rok kaham angsenai khorsatai kalaibo 1998 bishini rider no kebengoi 2012 bishiwa Jharkhand haikheno mamla khlaijakmani bureau report kokkhora।